Ассаламу Ӏалайкум. Сан цӀе Лом-Ӏела ю. 42 шо ду сан, церан Бунера ву со. Жималехь, сан егги жимал юкъаметтигаш юкъара юьйлуш, дукха спорташца связан ду сан. Первый спорт греко-римская борьба хилла сан. ТӀаккха вольная борьба лелла. Уггар дукха лелларг дзюдо ю сан. Иштта спортивный спорт бокс а лелла жималехь. Дукха йолу хана аренца яьккхина ю ас, Казахстане Ӏийна, Россия Ӏийна, Нохчийчохь независимость елла. Иштта хӀумаш дарх шадерш цӀа дийринера тхо. ШолгӀа тӀом баьлча, лазар нисделира сан, тӀеман хенаш, вай нохчаш, хӀора нохчичун цхьа сингаттамаш, цхьа семья яц и сингаттам тӀе ца деана. Цхьацца болчуьра баларш, лазбарш нисделла. ТӀаккха суна ца дера цхьа дакъа кхечира. ТӀаккха сайн цхьа дарбан тӀаьхьаваьлла. Цхьа гӀоле хир яцара те аьлла, жимчу вешица цӀера валар нисделла сан. ТӀаккха цӀера ваьлча, иштта хӀокху нехан махка, хӀокху Австри хьакхачар нисделла со сайн дарбан тӀаьхьаваьлла. ХӀокху хьавеача, Ӏедалца тӀе а лаьцна, иштта цхьацца долчу а накъостал а дина. Цхьа керла Ӏар дахар нисделла сан кхузахь. Со а дӀатарвелла, сайн семья йолуш ву. Жимчу ваша дӀатарвелла, цуьнан а семья ю, иза этажом лекхехь Ӏаш ву соьла. Цхьана подъезд чохь ву тхо шиъ. Оьшуш меттигна жимчу ваша дӀахӀоьттина ву суна. Семья ю, цхьа доьзалхо велла Даллас. Рицкъ хилахь кхиалур ву. Иштта хӀумаш ду. ХӀокху нехан махка хьавеача, хӀокху мукъа хенахь, хьан в ожидании ву хьо цхьа кехат хӀума хьаелар, дӀаелар, дӀатарлуш, эцу юкъа ши шо хан елла, шина шарна юкъахь, шина шарна юкъахьа лахволавелира со сайн могушалца, сайн заниматься далун йолу спорт. Со санна дукха нах бу, шайна тӀедеана долу хьал, шен йоцучул могушалла эгош, цхьа духам пасть, то есть стресс бен, ца лело дезарг леладеш, хьарца лелаш, шаьш депрессия бен, йо, цӀахь болчарна, уллехь болу гергарчу нахана шайх бала а бой, иштта стресс бен, цхьа дог дуьллу дуьненан ду-кх вай. И нах бу вайн нахана юкъахь, цӀахь а бу уьш, кхузахь а бу. Но со оцу хӀуманна тӀехь Даллас цхьа мел а и доьналла, и хӀума цхьа держать ца до аса, вон мел долу хӀума цхьа а хӀума сайна тӀедуьтуш дац, Дала мукъ лахь дуй. Жималехь лелийна дац со, жималехь хилла тера хӀокху хьал тӀехь сайна тӀедеанарг лалуш, дӀакхоьхьуш ву со. Иштта ручное управление хӀума тӀехӀоттича, иштта машина лелош хиларх цкъа а ца моьттура суна, со за руль хиъна, айса машина лелор ю аьлла. Эзаршкахь, километрашкахь некъ беш. Спортзале боьду некъ бу хӀара. Герз тухуш йолу спорт лууш вара со, тӀаккха сайн гражданство ца хилийтира. Герз тухуш йолу спорт выбирать деш хилча, хьуна разрешение хила еза, ай разрешение, хьан гражданство хила еза, дальше психологический тест, хӀума яа, полицица разрешение лой тӀаккха. Иштта бен мегаш дац-кх и. И тапча тухуш, олимпийский спорт ю и, штайр бохуш, тапча ю-кх и, цхьа спортивный тапча ю и, 10 метров дистанция хуьлу цуьнан. Огнестрельный тапчал тоха хала ю, и так как цигахь малейший дециметр куьг ахь меттах даккхахь, и дӀандарг ю, и чӀогӀа раз кхета. Цуьнан хьо дика тоха кера йиш ю хьуна, огнестрельный тоха вообще чӀогӀа атта ду. 25 метров бӀаьрг тухур ю ахь цхьа а проблема йоцуш. Иштта хӀума ду, ну, цхьа как хобби тапча тохар, цунах хьан самукъа долу, но стабильно заниматься дан волавелча, цхьа скучный спорт ю. Шахматех а ца ловзуш, Ӏадда а ца тоьхнаш, нийса ца хета суна, юккъехь хӀара са а далахь хӀара. Бусалбачу нахана чӀогӀа суннат ду, охьатохараллар санна, суннат ду хӀара, хӀара Ӏад тохар. Цхьа мел а сан жималлехь лелале тера цхьа интерес яра сан, бакъдерг дийцича. Цул тӀаьхьа иштта цхьа карийра суна хӀара, карийначул тӀаьхьа, иштта Ӏад тухуш, цхьа чӀогӀа хӀунах самукъа а долуш, кхин хӀума дацахь, цхьа коьрто садоӀу кхоккхахь дац, хаза природе, хаза хӀаваэхь. Иштта хьай сиха а ца луш, тренировкаш еш. 2009 году дуьйна интенсивно заниматься деш ву со. Цул хьалха классический Ӏад дара ас тухуш дерг. Йо, цул тӀаьхьа и блочный олу цунах, хӀара английский маттахь compound bowing олу цунах. ГӀазкхийн маттахь блочный олу цунах, нохчийн маттахь муха олу суна ца хаьа. И цхьа более агрессивный, цхьа более цхьа скоростной ду и. Цигахь техника безопасности хила еза, иштта хьаьнга-хьаьнга дӀа а делла тоха бакъо луш яц и. Навесной траектория 450 метров ю цуьнан. Прямое попадание, иштта хӀора герзехь хуьлу-кх и ши-ши цхьа прямой. А нийса тухахь 90 метров, иштта хьажийча а нийса тухахь, нийса 90 метров расстояние, Ӏаж, Ӏаж санна, например, расстояние чу кхеташ ду-кх и, а нийса тоьхчахьана. 2009 годехь, 2010 годехь, иштта просто Ӏад детташ волуш волуш тренер сан адрес делла. ХӀинца хаьа суна мичахь дара, Велс бохуш цхьа меттиг ю, цига вахийтара со. И хилира чемпионат Австрии. Цигахь дика выступить дира ас. Аса дина ца хууш суна цу хенахь правилаш, хӀумаш хаа ца хаьара, кхин башха лартӀехь мотт ца хаьара, хьан веана дукха хан яцара. ТӀаккха аша тӀе а баьхкина, чӀогӀа дика удачно выступить дина ахь. Рекорд ю ахь йинарг аьлла. Иштта хаам бира суна президент Федерации лучников тӀе а еана. Юха 2011 годехь первый международный выезд яра сан, Чехи дахара тхо. Цигахь 1/8 финалехь чекх ца велара со. Соьца веана волу тренерна международный правилаш ца хаьара. ТӀаккха цо со чекхваьлла моьттуш, со тоьхваьлла моьттуш, сан дистанци тӀера со дӀаваьккхара. А цигахь на каждый выстрел 20 секунд яра. И иштта поочерёдность яра цигахь. ТӀаккха со дистанцера дӀаваьккхара, дистанцера дӀаваьккхача юханехь. Цигахь бу английский, муьлш бу, тренер ву, ахь хӀун леладо аьлла соьга. ДӀа хӀунда ваьлла аьлча, со ваьлла аьлча, ца ваьлла, Ӏад дӀатоха аьлча, юха ас 20 секундехь сайн позици дӀа а лаьцна, ас Ӏад хьажа а дина, сан секундаш бийсана яцара, ас дӀахийцара. Иштта восьмёрка кхетта, иштта проскочить дина, ну, пролететь дира ас. Йо, 2014 годехь чемпионат Европы вахана со. Цигахь чӀогӀа дика выступить дира ас. ХӀинца по австрийским меркам цхьана дас иштта нийса тоьхна, иштта дика тоьхна дас бахара вакхара. Благодарность делара суна. Иштта финалехь, 1/8 финалехь. Цигахь иштта чекх ца велара со, цигахь конкуренци чӀогӀа яра. Оцунах тхан категориш юкъахь. Цхьа ши категори бен яц цара йина. ТӀаккха цхьа жимма правилаш своеобразный ю. Олимпийский спорт, хӀо юкъахь конкурс йоккха йолу дера. Цара дӀа а даьхьна цхьа категори, цхьа масийтта екъа ца йоьхуш ши категори бен ца йина цара. Иштта хӀума ду юха чемпионат мирехь, даханчу шарахь Германехь яра чемпионат мира, цига вахара со. Чемпионат мирехь юха ца нисделара со дуй, тренировкаш ледар ярна бахьана. Юха кху шара сайн, цхьана шаран чохь, чемпионат мира хьавеача шаран чохь вообще заниматься дина дацара ас. Юха дӀаволало гӀертачу моментехь, 13 шаран чохь цӀахь хилла вацара со, цӀа а ца ваханера. ТӀаккха цхьа выбор хоьттура суна, иштта ца вахча хӀун дара те? Или дальше и бонус яц, Рио-де-Жанейро цига ваха. ХӀокху класс юкъе, юкъ кхача. Истори хир яра, иштта сайн самукъа дийр дара, сан цхьа а хилла нохчийн юкъахь цига вахана а воцуш. Аьлла. Йо, ас выбор цӀа ваха, 13 шарахь да-нана йиш ваша гина дацара. Ас и выбрать йира, со цӀа вахара. Тренеро хала дӀахийцара со иштта, ца вахча хӀун дара те аьлла, тӀаккха 13 шарахь хьайн да-нана хьан сагатделла вахь, корта жима паргӀат бер бу ахь, гӀо аьлла, пурба а делла, цо вохуьйтура со. Юха цигара хьан веша, цхьана кӀирнах тренировка, международный турнире вахара со, и ас юьйцуш йолу и путёвка олимпиаде яккха. Бакъдерг юкъа вогӀуш ахь, со аракхуссур ву аьлла, дӀаваханера со, иштта дӀанислур ду аьлла дацара. Тасавелара со цигахь, бакъдерг дийцича. Отборочный турехь чекхвелира, 1:41 финале, 1:24, 1:16, 1:08 чекх ца велара со. И 1:08 ю-кх суна даим дуьхьал йолуш ерг. Конкуренци чӀогӀа яра цига, ма-аллара. ТӀаккха йина заниматься дина хӀума а дацара. ТӀаккха цу юкъе цхьа бутт хан яьлча, юха чемпионат Австрии яра тхан хила езаш. И чемпионат Австрии хила езаш йолуш, юнехь кхин цхьа Ӏовса цӀа вахара со. Са а гатделла, цӀа а вахана, хьан веана цхьа са бӀардаделла, юнехь цӀа вахара со. Юха цигара хьан веша, цхьа кӀира даьлча, заниматься дина, цхьа кӀирнах заниматься дина, чемпионат Австрии первый метка яьккхира ас. Иштта толам бира ас, бакъдерг дийцича, чемпионат Австрии. Иман нисделира суна хӀинца. И дӀаяьллачул тӀаьхьа юнехь садоӀуш ву со. ХӀинца тахана цхьана шин кӀиран чохь цхьа жимма сагатделла кхуза веана. Цхьа жимма Ӏад ву вай со веана. Иштта хӀума ду-кх. Со шуна ма-гарра, коляски тӀехь ву со, седьмой позвоночник ю сан лазийна, грудной. ТӀаккха ас конкуренци тхуна юккъехь ю алар цуьнан бахьана ши категори ю, шайна, кхидӀа берш, хӀинца иза сан категорехь берш муха бу аьлча, ког боцурш бу, пӀелг боцурш бу, бӀаьрг боцурш бу, кхуза Австрехь инвалидность хиллехь кхечу пачхьалкхашкахь атта лучунах тера ду и категори ша, цундела цара ша берш размещать йина, цундела цхьа букъ соьга ву кхаьрга цхьаьна, букъ ца латтало, сан грудной отдел ю, поясничный отдел йолчун дуккха атта ду, Ӏад вогӀу атта ду, герз туху атта ду, хиъ Ӏа атта ду. Ас Ӏад тухучу хенахь гӀеххьачул дӀа а тевжина тоха дезаш хуьлу ас коляски тӀехь, тӀаккха сан позици ровно ца хуьлу. ТӀаккха цӀа вахара 13 шарахь, цӀа хӀунда ца вахана аьлла хетар ду цхьаболчарна. Сайн могушалла ца хилийтира, когаш тӀехь вега метташ меллаш, ша ваха а вахана, хьаван йиш йолуш ву и. ТӀаккха соьца долу хьал де муха дара хьуна аьлча, со гӀаш вара, машина а вацара, тӀаккха семья ю сан, доьдуш хезаш цхьаьна даха аьлла, цхьа иштта ниет дара тхан. Юкъе хан яьллара, тӀаккха восстановиться дан, могушалла волчун цхьа мелла, и Ӏад узучу нах, любой спорт делахь цхьа мелла атта ду. Аса куьйгаш бен болх беш дац, букъ сан хьовсуш бац, так как сан гӀо юкъа болх беш йоцу дера. ТӀаккха эцу юккъехь а, хӀокху хьал тӀехь а, луш долу результат, со реза ву, алхьамдулиллахӀ, результат. Ткъа жимма кхин дӀадальше нийса тренировкаш йичахьана, результат хир ду. ХӀинца результат, хӀинца кхузахь, хӀинца ас сайн йолу тренировкиг хьаьжча, ас кӀирнахь ас цул хьалха дийцара, ас йина йолу тренировкашиг хьаьжча, восстановиться бакъдерг дийцича, цхьа энтузиазм ю, цхьа стремление хилар хир ду, и суна ца хаьа суна. Кхуза Австрехь бакъдерг дийцича, гӀо яц хӀокхара хьадийцарехь, аса суна хӀума хаьа ца, хӀокхара боху, дика ю хьан, самый лучший ю хьан боху кхара. ТӀаккха еш йолу рекорд делахь, результат делахь, аса сайн результат, нисдеш, сайн результат побивать деш, иштта нисло сан пока. Иштта бан бу, иштта нет-нет, приближаться деш, но, соьл гӀоле, цхьацца нисло церан, цхьацца, иштта цхьа могуш воцуш ца хилча, цхьа хьалха волу цхьацца вега, но восстановиться ма динехь, уьш, шайн метте дӀаховш бу-кх вай. Ӏад бакъдерг дийцича, чӀогӀаниг ду вайгахь. Кхул диканиг, кхул диканиг хуьлуш дан а дац. Мехаца по классу хӀара лучшие спортсменаш мира использовать деш Ӏад ду хӀара. Бакъдерг дийцича, вайгахь вониг хилла а дац. Ӏад гӀо дара аьлла результат ледар яра сан олийла дац, бакъдерг дийцича, хӀокхахь человеческий фактор ю. ХӀинца ас ма-аллара, юкъахь справедливое распределение категориш, хӀинца, например, аьлча, и муха догӀу аьлча, легковес средневесаца летташ муха хир вара, или средневес тяжеловесаца летташ муха хир вара, иштта нийсо яц тхан категориш юкъахь. ТӀаккха иштта и хьал хилар бахьана, результат царний сайн букъ латта ца болуьйтура, хало ду суна цаьрца конкурировать дан. Иштта стабилитет дац, цара равновесие ю и латта я кхидерг дан. А так Ӏадда чӀогӀа диканиг ду. ХӀинца ас хьаоза до хӀара, релиас ю хӀара, хӀума чу а хӀоттайой, иштта хӀара чу а хӀоттайой, иштта хьаоза до-кх ас, тухучу хенахь гойтур ду хӀара. Ас дӀатухучу хенахь гур хир ду-кх нахана, хӀара муха туху. Иштта хьаоза до, хьаозийча, уже хӀара прицел ша йолу хӀума ю, три в одном хьалаьцначул тӀаьхьа. Иштта тӀетаӀайо хӀара, тӀаккха чӀогӀа кхоссалой дӀабуьйду-кх. ХӀара 10-метровая дистанция ю хӀокхахь, обычно разминка ю. Цхьа нийса догӀура хӀокхахь результат дац, просто разминка ю хӀокхахь еш, хьан мышцаш хӀумаш ю, кхин ца озабайта. ХӀара Ӏад тугой долу дера, ахь сразу на дистанци дӀахоьцучу кхо озабо. Разминка еза кхузахь обязательно. Чемпионат Австрии дӀаяьлча, 50 метр тоьхна яц ас, цхьа ши кӀира ду тоханца. ХӀинца сайн кхетий хьажа волу-кх. Цигахь-м кхийтира со. 50 метр ю. Дистанци шина тайпана ю. 50 метр дистанци, хӀара международный турнир ю, чемпионат мира, Европы, международный турнирехь 50 метр бен тухуш а яц международный турнирехь. ХӀара олимпик раунд олу кхунах, 50 метров. Ши раунд хуьлу цигахь, 6 из 6. Шесть раундов по шесть выстрелов, 36 выстрелов. Юха ФИТО бохуш ерг 90, 70, 50, 30 ю. И уже лелаш яц, и дистанци ю. ХӀинца мировой турнирашкахь участвовать еш валахь, хӀара ас юьйцург 50 метр дистанци бен лоруш яц цигахь. Де ши де юкъадолуьйтий, кӀири ши кӀири ма хьегӀа ца до. Куьйгаш гӀелло хьан, ницкъ дӀаболу. ТӀаккха куьг жимма дийга дан долуьйтича, хьоьга цель ца лаьцна тӀаккха. Ӏад латто дезаш хуьлу. Хьан а вузина, иштта навес латто дезаш ма хуьлу яра. Ма-аллара, юкъе цхьа бах йисте даьлла сан тренировкашна. Куьг дегадалийтира, хӀара гуш ду-кх шуна, хӀокху хӀара на линии ю, семёрка ю хӀара, хӀара восьмёрка ю. Шуна ма-гарра, кхоъ десятка ю, цхьаъ, шиъ, кхоъ девятка ю, кхоъ десятка ю. Олимпиадехь, чемпионат мирехь, Европехь, любой международный турнир юй, даже чемпионат Австрехь тхан категори юй. ХӀинца со могушаллин юкъахь участвовать ду ас, инвалидашна юкъахь участвовать ду ас, хӀунда аьлча сан результат могушаллин юкъахь доьдуш результат ду, цундела ас allgemein олу кхара, общий класс. Могушаллин юкъахь волу со, могушаллин юкъахь третий, второй месташ ю сан. Первый яц, но среди инвалидов первый месташ дукха ю сан бодаш. ХӀокху тӀаьххьара чемпионатехь выиграть дина ас. Иштта ю кхара дистанци шуна ма-гарра. ХӀинца цхьа жимма юкъе цхьа несколько дней даьлла, цхьа кӀира даьлла, еш репортаж елахь, результат кхин хир дара, бакъдерг дийцича, хӀара хӀумаш хир дацара вайна юкъахь, Дала мукъ лахь. ХӀара наггахь хуьлуш хуьлу, бакъдерг дийцича, любой ву бохуш волу спортсмен яра восьмёрка кхетар. Но хӀара, бакъдерг дийцича, хӀокху хӀумано мировой турнирехь хӀара тохахь, хӀокхо доккха минус до хьуна, хӀара хӀума дуй, семёрка позволить бакъо яц хьан. Восьмёрка так себе. Вот, иштта дукха результат ду-кх ма-гарра. ХӀинца хӀара Ӏаьржа расстояние ю хӀара, хӀара, считай, вай на расстоянии диччан бӀаьрг тоьхча санна лара мегар ю, хӀара юкъара икс олу цунах. ХӀара расстояние ю. Вот, иштта хӀума ду-кх, 50 метров, короче. Вай герз доцуш диса Ӏатто йиш йолуш ду-кх вай диччан. Иштта хьадаха дезара. Иштта. ХӀорш хьаийзадан уже куьйгаш марзделла. Цхьа специально резиновый хӀуманца, хӀокху хӀуманца ийзадо уьш. Уже хьаузадан марзделла вай. Иштта хӀумаш ду-кх. Hallo, ich bin Gerald und ich bin Mitglied des Сан цӀе Геральд ю. Богинг-клуб «Унион Вена» цӀе йолчу клубехь Ӏамошкахь хуьлу со. 3 шо а ду суна спортехула сайн коллега Ӏела вевзина. Мукъа деношкахь цхьаьна хуьлу тхо клубехь. Стохка Австрехь клубашна юкъахь заьӀапхошлахь дӀаяьхьначу чемпионатехь дакъа лецира аса а. Цигахь Ӏела а вара. Могуш спортхошлахь тхан клубо кхоалгӀа меттиг баьккхира. Кху шарахь оха дакъа лецира секхаӀад Ӏаткъаш турнирехь. Юха а кхоалгӀа меттиг девлира тхо. Дика спортхо ву Ӏела. ТӀедаьӀӀина Ӏамошкахь жигаралла гойту цо. Цуьнца цхьаьна спорт лело атта ду. Und auch auf den Turnieren macht es mit ihm sehr viel Spaß, den Bogensport zu betreiben. Hallo, mein Name ist Fritz Ziegler. Сан цӀе Фриц Циглер ю. 15 шо хьалха некъан бохамехь чевнаш хиллера суна. ХӀетахь дуьйна висина со кху заьӀапхойн гӀудалкхи чохь. 10 шо хьалха волавелла со секхаӀад тоха. ТӀаьхьарчу 8 шерчохь Ӏелица цхьаьна ву со Ӏамошкахь. Со чӀогӀа воккхаве, иштта накъост сайна волуш. Тхойшиъ цхьаьна лела кеп-кепарчу къийсадаларшка. Оха дакъалоцу дуьненан юккъерчу турнирашкахь а. Даханчу шарахь Германехь дуьненан чемпионатехь хилира тхойшиъ. Ткъа кхушара Чехехь къасторан къийсадаларшкахь дакъалецира оха. КӀира хьалха Австрехь могуш болчаьрца цхьаьна дӀахьочу чемпионатехь кхоалгӀа меттиг яьккхира оха. И дика хиламаш бу тхуна. Кхечу тобанашца а хуьлу тхо Ӏамошкахь. ЖамӀаш лакхара гойту оха. Wir haben eigentlich noch relativ viel vor und sind eine sehr gute Trainingsgemeinschaft miteinander und ergänzen uns sehr gut. Иштта хӀара. Ну, Ӏаддица йолу спортивный карьерехь яьхна йолу медалаш ю-кх уьш. ХӀокхарна юкъахь цхьа третий часть йоцуш ю ас, хьа ца эцний, санна Ӏаддитиний, хьан вогӀуш лаьтташехь. И второй, третий месташ йолчунах кубок хуьлийла, медаль хуьлийла, ца дӀакхуьйсуш. ХӀара 2010 годехь дуьххьара яьккхина медаль ю хӀара, чемпионат Австрии вахана. Первый метка яьккхира среди инвалидов. ХӀара дуьххьарлера медаль ю, цундела цхьа запомнить йина ас хӀара. Рекорд Австрии йира ас. Австрехь иштта рекорд йина яцара, иштта суна тӀе а баьхкина, президент федерацис элира соьга, иштта рекорд Австрии ю ахь йинарг аьлла. Иштта цигахь, иштта заинтересоваться дина. Дальше иштта продвигаться буьйлабелира соьга, юха 2011 вахана йонехь, юха первый яьккхина ас хӀара, 2011 год ю. Юха 13 годехь серебряный яьккхира ас хӀокхара. Иштта могуш нахана юкъахь, в основном второй, третий месташ ю со хӀокхахь. Allgemein класс олу кхари. Могуш нахана юкъахь бохург дуй. Первый яц ца бохург, цара царна хала ду. Могуш нахана юкъахь яьккхина ю хӀара медаль. Эстафета, исс ласт, чемпионат области муха хир ду, Ӏаш волу хьо пачхьалкхехь исс область ю, исс область юкъахь, чемпионат области юкъахь, как бы, первый метка яьккхина ю хӀара медаль ю. Целый день Ӏуьйранна 9 часов дӀаволавелла, 3-4 даллалц Ӏаддетта дезаш хуьлу тӀаккха, хьайн цхьа толам хилча, и цхьа награждение хиллал собар а ца деш, цӀа вогӀу со дуй, цӀа вогӀур со дац. ТӀаккха ли хьан вогӀучу ли хьан йоӀар ли хьан ца йоӀуш йитий, дицло иштта Ӏийсан со дуккха кубкаш а, медалаш а яц. Йо, тӀаьхьарчу хенахь цхьацца болчара иштта тхо дӀавахча цхьа куралла йинчу санна хета хӀокхара аьлла, дӀа ма гӀо олий, иштта цхьа вуьсу, иштта хьан уьйцуш. Иштта текхош дац. Дукха-м яц цара бакъдерг. И дукха йолу соревнованеш со вода а ца воьду. По Австрии дукха. Эццахь шарахь цхьана шина соревновани воьду со, кхин вода а ца воьду хӀокхара. Ваха веза олий дац, иштта цхьа ницкъаш дӀахьажо со. Иштта цхьа мелкий. Иза чемпионат Австрии выступать до, иза даима а ца до. Иштта хӀумаш ду. Со сонна могушалла оьшучу нахана, лазийначу нахана ала лаьар дара суна, дохий ма хьийза. ХӀара шадерг Делегара ду. ТӀедеана долу хӀума лара дезаш ду вай. Шаьш йоккхуш йолу хан, коляска тӀехь валахь, ког бацахь, куьг дацахь, бӀаьрг бацахь, цхьа декъаза, цхьа шайна тӀедеанарг цхьа доккха хӀума долуш санна, и цхьа хала а ца гӀерташ. ХӀума хала дац шуна, дӀажима доьналла хилчахьана дуй, дӀажима дӀагӀиртичахьана. ХӀокху хьал тӀехь дома доцуш дац вай спортаца, вай цхьа жима занятие, заниматься вай дуьйлахь, заниматься вай дахь. Дома дац бохуш, хӀокху доцурш ца лелош. Суна цӀа вахана волчу нах хийла, коляска тӀехь берш а, ког боцуш, куьг доцуш, хийла цхьацца реза воцуш хӀумаш лелош дукха нах гира суна. Со гӀаьччо цецвеллера, аренца долу. Тхо дукха дац хӀокхахь, оха тхайна ца могуш долу хӀумаш ду уьш. Спортаца цхьа интерес йоцуш болу нах, церан цхьацца куьйгашца говзаллица, цхьа дечкица болх беш хуьлийла, цхьа сурт туьллуш хуьлийла, цхьа занятие йоцуш, цхьа занятие каро еза, цхьана хӀуманца хьо цхьа хӀума лелош хилча, хӀуманна самукъа а дер ду. Хьан а самукъа долуш хилча, хьан чохь болчара, хьан семья, хьан да-нана, йиша-ваша, хьо цхьа хӀумане самукъа даьлла хилча, церан а самукъа долу, цхьа подавленный ца хуьлуш дуй, даг чуьра сингаттам дӀаболу церан. Цундела ша занятие веза цхьана хӀуманца. Эрна хан юй, дӀа а ца йогӀуьйтуш. Жима варий, воккха варий, яла а ца деш, вуй цӀа тӀехь дац хьуна, в нашем положении, срок а, возраст а яц, ворхӀ хуьлийла, важа хуьлийла дуй. ЦӀа а тӀехь дац шуна, кӀентий. Дохий ма хьийза. Дала мукъалахь дуй вай хӀокху дуьнен чохь, хаттане чохь хьоьгуш болу бала, вайн эхарт тӀехь цунах цхьа плюс доцуш хир дац шуна. Шадерг Делигара ду шуна. Вай хьоьгуш болу бала, эхарт тӀехь вайн эхарт дуй, вайн дайлур ду шуна. Иштта сагатде ма хьийза, дохий ма хьийза. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала дага ма боху, аьтто лойла вайна.